Үтүө күн буолуохтун биһиги библиотекабыт ааҕааччылара, сурутааччылара. Дьэ бүгүҥҥү кулун тутар төрдүс күммүт биһиэхэ бу өрөспүүбүлүкэҕэ норуот маастардарын күнүнэн бигэргэтиллибитэ. Дьэ онуоха бүгүҥҥү оһуор ойуу биэриибэр миэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Кылынан араас оҥоһуктары өрөн баһылаабыт Агафья Семеновна. Агафья Семеновна үтүө күн буолуохтун. Үтүө күнүнэн. Эйигин бүгүн отой идэлээх күнүнэн эҕэрдэлиибин. Уонна дьэ биһи көрөөччүлэрбитигэр бэйэн тускунан кыратык билиһиннэрэн сырдатыан буолаар. Мин идэбинэн учууталбын. Ата бу тугунан кылынан дьарыктаммытым хеттаҕы сыл буолла. Онтон биир маастарга это учууталга домовуста учууталыгар бэйэбит нэһилиэкпит учууталыгар тиийэммин үөрэммитим, көрбүтүм хайдах өрөрүн. Онтон ылата уже хаҕалаан бэйэбит араас оҥоһуктары батын оҥорго тиийэ толкуйдаан тобулан ону маны оҥортуубут. Иһин бу ону мен соҕотох буолбатахпын, үөрэнээччилэрим элбэхтэр, бары кыттыһан аны сорох туохтар идеяларбытын совместно ону маны толкуйдаан оҥоробут. Так, в основном то кылтан кыл бу кылынан үлэлиир наһаа ыарахан, бэлэмниэххэ наада кылгын, сиэлгин барытын. Бу аҥаардас биир оҥоһук бу хэлээппэ оҥоһуллубутугар икки өҥ Ойуулуохха баҕара былахыны сырдыга, хараҥата уонна хайаан да сиэл эмиэ наада. Ол иһин туоххун булбут материалгын барытын дьэ ол бэлэмниигин сайыны быһа сууйаҕын, хатараҕын, сааһылыыгын. Дьэ ол кэнниттэн кыһын олорон эрэн дьэ хакас ылаттыыбыт уонна дьэ тикпитинэн барабыт. Основной өрөөһүнүгэр бэлэм тугу оҥоһуллубут туохтаах буоллаххына өрөргө түргэн. Ылалаҕын. Ону те бастаан та олох хатаабат эрдэхпитинэ дьэ били сууйан бараммыт кырыкталаан бараммыт олох сааһылаабаккабыт эрэ дьэ сыыйан ылалабыт өлбүппүт онтубут буола били кылларбыт уһуннара араас буолаллар булла дии ол иһин буоллаҕына ол бастакы хаҕалаабыт мин бэйэм баҕабына хаҕалаабыт тугун билиҥҥэ дылы бүтэ илик потому что били ол сыыйан кээспитим уһуттар кылгастарын өрөргө наһаа неудобный эбит ол иһин дьэ кэнники толкуйдаан бараммыт Бу тугу эрэ өрүөхпүн баҕарар буоллахпына, бу арааскыта кылларбын сааһылыыһыкпын диэммин дьэ ол сааһылыыбыт. Дьэ бу сууйан бараммыт сүмэхтэргэ бүтүннүү кырыйталаан бараммыт уһуннарынан ыламмыт дьэ бу маннык основной сүмэхтэри оҥортуубут. Бу матыыбыт уһуннарынан көрөммүт хас да изделиени оҥоруохпутун саамай уһун сүмэхпитинэн биһиги тугу оҥоро сатыыбыт илин-кэлин кэбиһэри потому что кини буолла били таҥаскар маны кэтэһэртахына ханан даҕаны иҥниэ суохтаах хатыыта суох буолуохтаах халҕааһына суох буолуохтаах ону холобура бу кылгастарыын баар буолуохтарын холобура ону туохтуу сылдьаллар ол иһин гладкай буолуохтаах ханан даҕаны кини халҕааһына суох ол иһин хаамай уһуттарбытын онно аныыбыт онтон дьэ бу сыыйан ыла ылабыт основном дьэ бу 60 сантиметрга дылы уһуннаахха дылы туохтаах ол ордубуппутун ыламмыт хэлээппэлэри өрүттүбүт. Ол иһин холобура бу төһө да бу хэлээппэ көрдөххө туоххунан бар булхатыылардаах, потому что элбэх таһалханар буоллаҕа дии. Онтон ол илин-кэлин кэбиһэргэр оннук хуох буолуохтаах. Сөп, вот ити биир сүбэ маннык, ол иһин олох саамай элбэх бириэмэ сааһылааһыҥҥа барар. Уоннуттан туох туох дьиэхэ Тан араас өҥөнөн барытынан киһи туохтаабыт кутуруккун суйталаан өҥнөрүнэн нараартааҥҥын уонна ол уһуннарынан өссө ол хэлээппин таһынан өссө кылгастара хаалаллар ол ону хапсыыкаа да бииргэ туттаҕыт онтон олох кыра хаалбыт онтон ньуолах курдук бу уонча да сантиметр да хаамай кылгас синньигэс туохтарынан холобура бу сибэкки оҥоруутугар бу туохха били сиэл курдук эмиэ синньигэс буолар Вот ол очоонно олох биир ол биир кутуруккун туох баарын батын полностью туттаҕын. Барытын туһаҕа таһааран. Барытын туһаҕа таһааран. Тугу да хаалларбаппыт. Ол иһин батын маннык ордубут туохтарбыт эмиэ батын мунньаммыт ойууга барыайын диэбиттэрбитин уура сылдьабыт. Бүгүн оттон биһиэхэ тымырдаан хайдах өрүллэрин көрдөрөөрү кэллиҥ дии. Мин ону көрдөрүм, отон түргэнник ол оҥоһуллар атаак буоллааны бу элээпэҕэ оннук өрөр буоллаххына икки нэдиэлэ курдук барар. Потому что аҥардас кини маны готовое изделие буолан тахыга дылы бастаан өрүөххүн наада. Уһун бурдук заготовка диэн ааттыыбыт. Ону бу хетте утахтан өрүөххэ сөп. Бу хетте утах. Биэс утахтан. Уоннатын ойуулуур иҥин балаттата аҕыс иҥин утахха тиийэ ону холбооҥун өрөҕүн. Ону холобура мин үбэлиэм этэ бу биэс утахтан өрүллүбүт дьахтар хэлээппэлэрэ форматын тутарынан уонна арый туох оҕус буолар. Тэҥ оҕус буолар. Манык структурата хэп. Онтон былааны бу хэттэ утаҕынан өрүллүбүт буоллаҕына туох буолар. Ырыхлай оҕус диэххэ. Уонна холобура хуох кумаланарын кумаламмаккынан баран били форматын хорхотур маннык аһаҕас кэтэ кэтирээ маннык аппайан иһин хаалар. Эп хуолуннаҕына эне. Төһө баа суйохутун сөп изделиеҕытын Эп оннуттан Онно бу курдук көрөн уонна бу бу манныктар заготовка оҥорон бараҥынан уже бу манна ниттен араһына көҥнө хаппар ол онон көрөҥҥүн буду холбооттааҥҥын көстүбэт сап көстүбэт сап тигэҕин киэпкэ ууран тигэ бастаан илиигинэн тигэҕин онтон киэпкэ ууран уларан киэпкэ уларан буду баттын холбуугун та билиҥҥи аныгы дьоннор аны өссө эбии уже хатаатар хатаан иһэллэр массыынаны кытта холбууллар Биһи бастаан таан оҥорбуту туох баар бу полятыгар тиийэ бат илиинэн тигэн туохтуур этибит. Билин уже түргэттэр. Сөп. Чөптүн билин тымырдаайыбытын саҕалыахайын. Онно миэхэ икки өҥ наада. Онно тымырдаайыга былаанна ти туох туох били орнаменнар наадалар. Аны основном биһиги хахалар тымырдаайыга тугутун таҥалай диэн ойууну туттабыт. Эп ону ол ойууларга бытын таһаарарбытыгар хаста этон аҕыс утахтан оҥоруохха сөп, 12 утахтан оҥоруохха сөп. Хас маны кэрдииһи кэрдииһи оҥоруоххун баҕараргыттан тутулуктаах. Мин биһиэхэ билэн билин түргэн оҕустук оҥорор инниттэн аҕыс утаҕынан оҥорон көрдөрүөм. Эп Дьэ бу үс хараны бэлэмнээтим. Түөрт хараны оҥордум. Билигин былааны дьэ бу бурдук хас биирдии утахпар уоннуу кылы ылабын. Били мантан уон кылы ыламмын төрдүспүн бэлэмниэм. Так. Түөрт, биэс, алта, тоҕус, уон. Уон ылан бурдук сыыйан аргайдык сыыйан ылаҕын. Уонна маннык түмүктүүбүн. Бурдук түмүктээн биэрэбин. Аны өрөр бириэмэбэр били маннык илиппэппин, иҥнээбэппин, сразу өрөбүн, ол иһин буллабы манна илистэн атын туохтарга буккуллубатыннар диэмин маннык просто туохтаан кэбиһэбин. Бай эриэм таппаккаабын эрэ. Сөпчө бу түөрт тугу оҥордум. Аны дьэ билигин схемабын маннык испиинкэҕэ угабын. Эп онно буоллаҕына маннык гынабын. Бастаан хараны угабын. Хараны уктум. Так, онтон маҕаны угабын. Дьүөрэлээн. Дьүөрэ, манна хардары таары баран иһэбин. Только ону били манна нолах сразу батоннук угуллар диэн буолбатах. Схема былаана ортотугар иккиэн иккиэн тэҥҥэ сылдьар буолуохтаахтар. Так бу иккис харабын уктум уонна иккис маҕаммын угабын. Так, бу түөт угулунна ебат да бу хара маҕан хара маҕан буолла. Билигин аны маҕантан хаҕалыыбын. Хараттан буотах. О, ата миэхэ ортокуларым иккиэн биир өҥ буолуохтаахтар. Холобура мин бу харатта хаалаатым, оччону ортокуларым иккиэн маҕан буолуохтаахтар. Ото маҕантан хаалаабыт буолахын ортокуларын иккиэн хара буолуохтаахтар. Так, дьэ бу икки маҕан киирдэ. Онтон хара. Так, хара. Аны биир маҕаным биир маҕам ханны гынным? Эбэйдир. Онно бу бүтэһик хара. Ичо икки кытыылара хара, икки ортокулара маҕаннар буолулар. Таача бу бэлэмнээбит утахтарбын астым. Өҥнөрүнэн көрөҥүт бастаан бу хара, маҕан, хара, маҕан. Бу түөрт устуукам бу барда. Бу хаҥас уҥа өттүм, бу хаҥас өттүм бу эмиэ маҕан таһаҕаланнар. Маҕан хара, маҕан хара. То есть ортокулар икки маҕаннар, икки кытыылар харалар диэммин. Уонна бу икки аҥыы арааран тутабын, икки ытыспар ылабын. Сөп. Билигин былааны өрөн хаҕалыыбын, ол иһин маны миэхэ тутан биэрэр киһи наада. Көмөлөһүө. Так, бу араардыбыт. Бу икки, икки туох араардыбыт. Ону икки харанылабыт. Ата хаҥас өттүттэн хаҕылыахайын. Хаҥас өттүттэн бу туох харалаах маҕаны иккиэннэрин үрдүнэн бу төрдүс маҕаммын аннынан бу барда. Оччоно бу түөр миэнэ биэс буолла, бу түөр үс хаалла. Билин бу кытыы харабынлабын, бу харалаах маҕаммын иккиэннэрин үрдүнэн уонна бу аҕалбыт бастакыбын уонна бу бэһис маҕаммын аннынан ыллым бу. Так, пока мені бу матыйдарым мэһэйдииллэр. Отон сотору оннуларын буллахтарын ини күөттэлээн кэбиһиэм. Сөп бу буолла. Икки кытыытыттан иттим. Билин эмиэ хаҥас өттүттэн быһырыга маҕаным барар. Бу маҕаным иккини бу харалаах маҕаны үрдүнэн төрдүспүн аннынан. Так, бу бардым. Манна эмиэ маҕан буолуохтаах иккиһим. Так, бу кэллэ. Так, бу маҕан эмиэ бу харалаах маҕан үрдүнэн бу иккиэлэр бу иккиэн бу өттүттэн хаҥас өттүттэн кэлбит туохтар олор аннынан. Так, уонна бурдук тардан иһэбин. Тардан иһэбин, тардан иһэбин. Таачча бу баларбын мэһэйдээбэтин курдук ыламмын сүөттэлээн биһэбин төптөрү. Билин балар бу миэхэ тардыалаһа сылдьаллар, мэһэйдэһэ сылдьаллар. Оттон холобура хаҥа хаҕалыыр киһим бу маны туохтуур булха илитиэххитин наада. Оччоҕуна маны бэйэбэлэр сыста сылдьар булахтарына хобурдук хайаабаттар, арбайа сылдьыбаттар, буккуспаттар. Ол иһин удобнай соҕус буолар. Так, дьэ бурдук төптөр бартын үүттэлээн кэбисиэх. Дьиһэм уотуохтаатым уонна бурдук сотору-сотору ыламмын сааһылыыбын. Таарычча эмиэ бу хара. Харабын икки маҕаны үрдүнэн бу төрдүс маҕаны аннынан ыллым. Уонна бу мин тарбахпын көмөлөһүннэрэбин. Обычно буллаҕына били хатаабат дьоннор ыла-ыла дьыбудук анньаллар. Ону түргэн соҕус туохтуруттан бу туох баар тарбахын батын тутуһа. Мин бу ортоку тарбахпынан бу иилэн ыллым. Очону мен аспатым. Анньабаппын. Ойуубут тахсан эрэ. Ойуубут уже бу таххан эрэ. Буддук. Иккини үрдүнэн биири аллараат. Иккини үрдүнэн, иккини аннынан холобур бу уҥа өттүттэн барар буоллахпына. Так, бу көрүй бу иккини үрдүнэн, иккини аннынан. Бу уҥаттан уҥа бу хаҥас өттүн барар була биири аннынан барда көрүн бу. Вот, ойуубут уже таххан эрэр. Уҥаттан барарбар иккини иккини аннынан тэҥҥэ инньэн кэбиһэбит. Так, аны буллаҕына туохтан уосайна бу тымырдаайыны сиэлтэн оҥорор үчүгэй, потому что били биһи хахалар этэбит биһиэхэ быһылгыбыт биһиэнэ туга барыта эмтээх диэн. Ол иһин буолла мин холобура мин бэйэм ханыырбынан баар хөп түбэспэтэ буолуо гынан гына эмиэ хөп. Мин сиэлтэн тымырдаайын оҥоруом этэ. Хара сиэл уонна хара туох маҕан хара сиэллэрин сиэллэринэн потому что сиэл все-таки иһин үөһэт түөр буоллаа дии. Наһаа кутуруктан кылтан оҥоруом суох этэ. Эп тымырдаайыны. Миэхэ холобура бу маҕаным сиэл. Ону уһун сиэллэрбитин ол тымырдаайыга хаалларыныахпытын сөп тобохторбутун улаатты этэтибитин хаалларбаппын диэн. Сөп бу ойуубут таххан иһэр. Ото кэтит гыныаххытын сөп, кэтит гыныаххытын баҕарар буоллаххытына, эмиэ субу курдук иккилиинэн үөһэннэн, иккини үөһэннэн, иккини аннынан бардаххытына, 12 штуканы эмиэ алта, алталыы гына икки аҥы маннык арааран бараҥыт бардаххытына уже будук икки эрэ туохтаабакка үс маннык кэрдиистээх курдук таххан кэлэр. Кэтит буолар, кэтит тымырдаайы таххар. Сөп уонна тымырдаайы уһуна туох биэһэн биэс биэһин сэттэгин сантиметр өлөрүөххэ наада, потому что бүтөбөн алтуон игин бу максимум алтуон биэһин аас ону баайыахха наада диэбит да ол иһин буоллааны ону бардыр оччуну тэбистэҥэ баайан бистэ хатаан кэннигэр били туун бааллыбат ол иһин биэһин биэс биэһин сэттэ сантиметр эрэ бу маннык кылынан баайаҕыт сиэлинэн баайаҕыт. Уонна оттон былыргылар бата эмтээх диэххин баарар буоллахпытына барыта натуральнай туһунан оҥоруохпутун наада. Ол иһин мин тымырдаайы холобура билим бу аныгылыы дьоннор ити тугу клейи туттабытчы бессеветный клейи. Мин буоллаҕына оҥорор буоллахпына хайыам этэ. Били хахалар урут сортон уонна хатыы сигин маннык туохтарын хабаҕын килиэй оҥостоллор дии. Мин холобура олох бартан натуральный оҥоруохпун баҕарар буоллахпына оннук хатараммын ол килиэйдэринэн туттуом этэ. Буһаран. Буһараммын, хатараммын. Мин холобура эбээм балыксыт этэ, ол иһин кини оннугунан дьарыктанар этэ, килиэй оҥорор этэ. Ол иһин холобура мин ол оннук оҥоруом этэ. То билигин аныгылыы дьоннор буоларбыт быһыытынан туу оннугу хатаабаппыт даҕаны оҥорбоппут да билигин түргэн буоллун диэммит уонна билигин балыгы мэнэ аны көҥүллээн балыктаппаттар даҕаны Вот. Оннук буолла ити олох барыта чисто натуральнайынан олох туохтан химияны оннуганы туһаммаппын диир буоллах оннук оҥотторуохха. Потом холобура биһиэхэ оҥотторор дьоннор араас вкустаах дьоннор баар олох олох барыта били илин кэмин кэбиһэрдэригэр тугу үрүҥ көмүһү харысхалларын холобура олох чисто оннук оҥоттороллор жемчуг барыта натуральный туохтарынан туох материалларынан оҥотторо сатыыллар. Оттон утуйдара үйэлээх даҕаны үйэлээх буолар саастарын үйэлэрин тухары оҥоһуллуута да ыарахан уонна туох били наследство хааллар буоллаҕа дии. Көстүүтэ да үчүгэй уонна натуральный языбата натуральный үчүгэй буолар. Ото бу маннык ыл да бэйэн оҥор диэн бэлэм Сүмэхтэри атыллылар дуу? Оннук оннук маннык бэлэм сүмэхтэри оттон туох маастартан бэйэтэ тутулуктаах. Холобура, бириэмэтэ суох буоллаҕына, кини материала элбэх буоллаҕына бэлэмнээн оҥоруон сөп. Бүһү холобура былырыын оннук туохтары биир хэлээппэ холобура хеттуон биэс тоҕуһуон граммга дылы тугу туттаҕын Хэп кылы оччукуй кылы мээрэйдээммит холобура бааныхха баҕараҕын дуо диэн баран биһимин холобура бурдук сүүмэхтэрэ атыылыыр этибит. Ээ баччаны кинилэр ылан бэйэлэрин оҥостоллор. Хин туга биллэр биир истиэлийэҕэ төһө төһөнү туттуохха сөбө. Вот. Ону атылыахха сөп. Оттон атаак буоллаҕына билим аны готовай сүүмэхтэри аҕаланнар уже ити монгольскай сылгылар киэннэрин аҕалан атыылыыллар. Монгольский это бу маннык араас өҥнөөх это маҕан да баар арааһына өҥнөөх төрбатын атыылыыллар. Только ол мин эмиэ тутта сылдьыбытым ыламмын ол туохтааммын сөбүлээбэтэҕим тоҕо диэтэргин туох диэххэ сөбүй арыы иннигэстэр биһи сылгыларбыт кэннэрэ хаачыстыбата тикиннэр кыллара арыы мөлтөх оҕустуу дии санаабытым уонна тоһутталлар наһаа сууйаллар быһылаах күүскэ конечно сыта игин хуох биһиэн арыы хорҕото сыттаах да буолар буолуо сөп вот онтон оннук бэлэм баар конечно ыллын даҕаны бэлэми бэлэмтэн бэлэминэн өрөр түргэн баҕа буоллаа дии үчүгэй үлэ таҕайыыр оттон олох чисто бартын бэйэн ол атыылаһан кутуруктарбытын сиэллэрбитин атылаһан ыламмыт ону оҥорорбутугар наһаа элбэх бириэмэ барар сааһылааһыныгар игинигэр Суйутугар, сааһылааһыныгар, дьүһүнүн. Дьүһүнүн, дьүһүнүн талааһыныгар игин. То основном бу хэлээппэни уонна ол илин кэлин кэбиһэри туох кутуруктан оҥороллор. Сиэлтэн оҥоробут, ону сиэлбит оттон туох буолла дии, арый кылгас. Ол иһин буолла били уһунун, элбэх уһуну туохтуургар наһаа маннык элбэх таһылгыахха наада. Онтон очон эмиэ наһаа колючай диибили сөбүлээбэттэр сорохтор. Ата уонна сымнаҕас буолан били кытаанахха хэлээппиһин арый кытаанах буолуон наада буолла. Сиэлин уонна туох кутуруктааҕар маҕан дьүһүнэ быдан кылбайан көстөр Сиэл олох туох олох ыраас маҕан буолар һэп. Онтон буллаана бу кутуруктарын булла били аллараа төбө уһун буоланнар аллараа обычно саһархай буолар. Ону биһи ол биир тэҥ буоллун диэммит обычно ол саһархайын кырыйан биһэбит, ылан кэбиһэбит. Оччоҕуна однотоннай соҕус сырдык таххар. Ото саһархайдаах буоллаҕына, окотун наһаа күүскэ саһархай кыйан барбат. Ону сылдьар, хайдах тугуйдаххына барбат. Тамаххата хатыыбыт. Оччоҕуна арыы эриин соҕус туохтар тахаллар. Онотон уһун кылтан өрөр буоллахха, мин холобура атын дьоннортон ары баар атыннааҕым буолуо дии саныыбын. Миэнэ холобура бу өрөрбөр тугум материалым чарааһа бу структура тугу диэххэ сөбүй биир тэҥ халыҥа ханан да сонообот да хайаабат да оннук тэбистэҥ ол былаана бу именно биир тэҥник бу утахпытын кырыйарбытыттан бэлэмниирбититтэн тутулуктаах били салгыырбар былаана мин где-то бэйэбэтин салгыырбар часто-часто халхаабаппын уһун буолуон наада оччоҕуна былаана кини халыҥа суох ону манан бүк туппаппын иҥнээбэппин. Ол иһин Барыта биир тэҥ. Би барыта биир тэҥ буолар. Ити көрүн бу таҥалайбыт таххан иһэр. Маны мин биэһэм 5 сантиметрга дылы туохтуубун, өрөбүн. Маннык Иккини үрдүнэн, иккини аннынан. Ото бу биһи бэйэбит сахабыт сылгыбыт бу тымныы сиргэ буолаан да кини Сиэлэ, кутуруга эмиэ кытаанах буолуо бөҕө халыҥ туох суон буолаллар ыдаһын Ону өссө маны сорох билэр дьоннор бу биэ киэнэ, бу атыыр киэнэ диэн олох араараллар эмиэ. Олох кэтии төһө да бу ахсаана тэҥ ыллаххына будаһын суоннук манык кэтирээн көстөллөр. Атыырын киэнэ модьу буолар. Модьу буолар. Ол наһаа үчүгэй көстүүтэ да үчүгэй. Үлэлииргэ да түргэн, удобнай. Уратылаахтар. Уратылаахтар. Дьэ билэр дьонно билэллэр ону. Араараллар. Дьэ уонна туол мин ааспыт э туоха инстаграмнаахпын. Ол оннотон хайдах сууйар игин батын тон төһө хатыырбынан дии кэпсээбитим. Сууйар игин. Маастар-маастар бэйэлэрэ Оттон ураты туохтаахтык кистэлэҥнээхтэрэ буолуо. Оннук баар Ньымалара эмиэ ураты буолуохтаах. Олох атын атын аҥардас оннооҕор бу баайан олорон бараммын мин туран бараммын аты иһигэр баран кэлэн бараммын иккистээн маны баайар гыннахпына буочарым уларыйар эрэ. Олох атын баайы буола хаалар. Дьэ бу бүтэрэн эрэбит. Били манна быллаана уһуна биэһэн биэс диэтим. Где-то биэһэн үсүгүм бар манна уже. 200 сантиметр эбэн биэриэххэ сөп. Уонна дьэ бүтэрэбит. Бу бүтэрэрбитэ быллааныттан өһүллэн хаалар былла. Ол иһин былла дьэ бу аныгылыы манны быыкаай туохтар бааллар дии резиналар. Маны ыламмын просто маны бүтэрэн туттаран туттаран кэбиһэбит. Убудук ленталары барытын бэлэмнээтибит. Чэ көрүҥ бу. Таҥалайбыт тахан кэллэ. Бу ханан даҕаны халҕааһына суох, ханан даҕаны тардыаласпат, анньыаласпат. Аны билигин дьэ бу мантыйбытын тымырдаайы оҥораарбыт бу натуральный кожалабын. Уонна быатын кырыйабын уһун. Икки бу маны аҥаардааммын быа оҥоруом. Маны ылан билигин аҥаардыахха. Билигин бу маннык кожалар атыыланаллар, араас өҥө барыта баар. Итиилин аҥар маҕаһыынтан ылыаххытын сөп. Специально туохтар маннык кожалар лоскутуохтар атыылыыллар. Сөп уонна бу маннык буллан бу мантыгар буду баайыллар гына эмиэ иккис тугу кырыйабын. Сантиметр аҥаары кэтиттээх гына. Бу биирэ, бу иккиһэ. Так, бу бүттэ, бу маны бэлэмнээтим. Аны буоллаҕына бу матыйдарбын ыламмын бу көтүллүбэтин диэмин бу хаама төрдүнэн уонна бу төрдүнэн килийдиэм. Амин килиэмин. Матыйбы биһэнэ дьэҥкир буолуохтаах, прозрачный. Так, бу кыска. Вот, уонна итинэн кырыйан биһиэм. Уонна бу мантыйдар барылар сыһартаан кэбиһиэм. Аны буоллаҕына туох диэххэ 2-3 мүнүүтэ иһин кэтэһэҕин. Тута түһэрин курдук гына. Үчүгэй ыларын курдук гына. Бу мантыйдарбын эмиэ бу да кириэйдээммин. Бэлэмнээн биһэбин. Ордук. Так, дьэ бу манан бу ыламмын килийэн бистим. Маны була бу килиэ буллаана сила нажатия диэннээх. Оны күүскэ ыбылы туттаххына оннук ыбылан туохтаан биһэр. Бириэмэҕэ буолбатах диэнэр. Бириэмэтинэн диэн буолбатах. Буурдум. Иккиэннэрин буурдум. Эргиттим. Обу. Уонна бу өттүнэн эмиэ аҕалан ыбылы эрийэн сыһаран истим. Так. Тутан олорон. Хам баттыыбын. Аха, хам баттыыбын. Вот, бүттэ. Мырдаайы таҕыста маны ыбылы тутан олоробут. Вот, Все. Ыбылы баттаатыбыт. Тымырдаайыбыт бу оҥоһуллан бүтэн силигэ ситтэ. Онтон күндү көрөөччүлэрбит кэлэн иһэр ыһыахпытыгар бэлэмнэнэҥҥит эмиэ бу курдук симэхтэ өрүнэҥҥит кэтээрин диэхпин баҕарабын. Уонна түгэнинэн туһанан бу маастардары, норуот маастардарын бүгүҥҥү аналлаах күҥҥүтүнэн ититик истинники сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Агафья Семеновнаҕа ыҥырыыбын быһа гыммакка кэлбиккэр тутатына сөбүлэһэн да олуһун диэн махтанабын. Онно бу эйиэхэ биһиги библиотекабыт аатыттан махтал сурук туттарыахпын баҕарабын. Сөп, сөп. Махтал. Онно аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри диэбит.